хетарехь, хазалла хьуна лучу хенахь Делой комаьрша хиллачух тера ду. Нийса боху ас? Хонифер схьакхайкхал кху гӀали чу. Цуьнан бедарш бухахь хӀара карийна суна, сан эла. ХӀара кехат Юзарсиф лай хилар гойтуш кехат ду, сан эла. ШамӀун цӀе йолчу къонахчо Маликана воьхкина и. Вай гӀали жайни цӀа чохь дӀадилла деза и. Хьоьгахь дита ца деза. Хьайна луург де, сан эла. ХӀун боху ахь, сан эла? Юзарсиф хьан Ӏалашонехь хир ву хьуна. И мелла дика Ӏамор ву ахь. ГӀали чохь муха Ӏан веза, лакхарчаьрца муха хила веза Ӏамор ду ахь цунна. Со шеконехь яц гӀали чуьра лакхарчу хьадалчун и Ӏалашо кхочушъян хала хирг ца хиларх. Суна охьатаьӀначу хенахь цхьа чӀогӀа охьатаӀа ца лууш санна хийтирий хьуна? Жада Жуби кхин хууш воцу, вай беш болчу ларамех кхеташ ву аьлла ца хета суна и. ТӀаккха а хоьтту ахь соьга ларамца охьатаьӀначу хенахь цуьнан юхагӀертарх. Оцу гучо кхин а хазахоьтуьйту и. Суна хетарехь, цунна дӀахезча и кураваларна кхоьруш, меллаш дуьйцу-кх ахь и. Схьавало соьца. Ас хьуна гайтина хилла йолу и чоь, оцу чу милла-милла а ца вуссу хьуна. Ур-атталла Зулайхана а, Путифарна а баьхкина болчу хьешех. Цу чу кхачархьама хӀокху неӀарех терра ворхӀ неӀ хадо еза хьуна. Царна тӀеоьхкина дукха деза догӀанаш ду, уьш дӀатоьхна хила а деза. Цхьа а чу а, ара а ца валийта. Оцу ворхӀе неӀара догӀанаш эла Зулайха йолчохь ду, кхин цхьаьнгахь а дац уьш. ХӀара хӀокху сийлахьчу гӀалин хаза уче ю. Кхузара дӀа дукха атта гойла ду Мисрахь охьадогӀуш долу доккха Нил. ДӀогахь малхбуза агӀонгахьа вай беллачеран Ӏалам олу меттиг ю. Схьавало соьца. ХӀара къаьсттина Зулайхан чоь ю. И дукха чӀогӀа еза тойина кечйина ю цуьнан сийлаллина. Верелахь, ларлуш хилалахь, цкъа а цо бохучунна дуьхьал ма хилалахь. Вало, кхидӀа воьду вайша. ХӀара чоь къаьсттина эла Путифар садоӀуш жайнаш долу чоь ю. Путифар шолгӀа баьчча ву Мисар тхьамдех. Цунна хьалха охьа муха таӀа веза Ӏамо деза ахь хьайна. Кхиболчу лакхарчарна хьалха а, хӀоранна шена-шена хьалха охьа муха таӀа хаа деза хьуна. ХӀара Суфар ву, жайнин чоь цуьнан караелла ю. Иштта Путифар жайнаш лардар а кхуьнгахь ду. Схьавало. ХӀоккхехь Путифара, Зулайхас юург ю. Юсуп кӀелхьарваккха веза ас. Цхьа хӀилла дан деза ас. Буржалш тоьхна чу воьллина аьлла хета хьуна вай кӀелхьарваккха? ХӀуъа хилча а, хӀинца церан лай ву-кх иза. И лай ву ала билгало ца го суна. Цо инзаре гӀали чохь. Нагахь хьозан дугӀу хаза хилча, и хьоза лай хуьлу тӀаккха? Со Мисарахь Ӏийр ву, дӀагӀур вац со кхузара. Сайца Юсуп волуш бен, цуьнан дега дӀалур ву ас иза. Хьуна хьайна гина-кх Зулайхана Юсуп мел дукха веза. Якъубан санна дукха ца веза хьуна цунна и. Юсупах къаьстина Якъуб-пайхамар цӀергахь вогуш хир ву. Юсуп ша Мисаре Делан лаамца веана ву ца бохура хьоьга? ХӀара сан тӀаьххьара йохка-эцаран некъ бу хьуна. Мелла а сиха шайн тарпал йохка а довлий, Вавилоне духадаха кечам бе аша. ХӀара лайш Ӏан меттиг а ю, гӀали чуьра хьадалчаш Ӏан меттиг а ю. Эла Унифар! Эла Унифар! Эла Унифар ву! Берриг кху чуьра белхалой Путифаран гӀали чу хӀиттина бу, я кхин цхьацца белхаш беш бу цу чохь. Царна юкъахь кхаш, бамбанаш, дуьйш лелош берш а бу. Дукхахболу зударий, божарий хӀинца а шай-шайн белхашкахь бу. Церан хӀора а доьзал кхузахь Ӏаш бу. Иштта декъаза хӀунда лелабо хӀорш? Эла Путифарс цхьа жимма къинхетам хӀунда ца бо царех? Сиха ма ло. ГӀалара белхалойн хьал хьайна муха ду хаалц, иштта тӀеба олучу меттера латта лелархойн хьал муха ду хаалц. Оха царна чохь а хӀусам а ло, хӀора дийнахь юург латтайо, церан зударий, берий терго йо. Сайн луучу хенахь цаьрга хьажа хӀотта ваха йиш хир юй сан? Яц аьлла бахьана ца го суна. Делахь Путифарера а, Зулейхера а пурба хилча дика хир дара. ХӀорш гехь пайтон лело кечбина нах бу. Вало. Кхузахь вай лелош долу папирус кехаташ ду. Декъала хила сийлахь Хьунифер. Папирус яздан кечдеш долу кехат ду. Оцу цӀоканаш лелайора кехат метта яздан. Папирус цул дуккха а гӀоле ю. Хьуна деша хаьа? Со кхоьллина волчо аьтту куьйга яздан Ӏамийна суна. И дика ду. Элана чӀогӀа хазахетар ду шен лайна яздан а, деша а хаьа аьлча. Ахьа и хьайна хьан Ӏамийна бахара? Сайн лай, суна пайдехь волчо. И массо а меттанаш хууш ву. Мегар ду. ДӀаоьду вайша. Кхузахь ветан кӀади ду. Ветан кӀади и хӀун кӀади ду аьлча, вай гӀодаюкъе доьхкуш я тӀеюху бедар туьгу кӀади ду иза. Ветан кӀади чӀогӀа дика кӀади ду, паччахь кӀади ду аьлла, гӀардаьлла а ду иза. ХӀара кӀадинаш дечохь гӀалахь бехачарна бен хӀума ца туьгу. Кху чохь болчу белхалоша Зулайхина хаза а, кӀеда а хеташ дерш бен лела ца до. Уьш Мисарара ларамечу нах схьадохьу вайна. КхидӀа воьду вайша. ХӀара кхера пхьегӀаш ен хӀусам ю. Марша вогӀийла, эла Хьунифар. ДӀогахь хи далош ехкина йолчу берхӀанашна тӀехула ваьлла цхьаъ ворданца. Уьш хийца езар ю ахь. ХӀара мегар юй цигахь, сан эла? ХӀаъ, хӀаъ, и гӀеххьа хир ю хьуна. ТӀаккха ас хӀинцца йийр ю-кх и. Дика ду. ХӀара гӀалин кхачан туька ю. ХӀокху чохь массо а тайпа буьртигаш, хасстоьмаш бу гӀалин бепиг даккха, юучу хӀуманна ларбеш. Хьуна хӀун хуьлу? Эй, накъост! Айхьа дечуьнга хьажа! Хьо ларлуш хилалахь. ХӀуъа хилча вист ма хилалахь, къаьсттина хьайга цхьа хӀума хатталц. Зулайха кура стаг ю хьуна. Кхиболчу пачхьалкхан бахархошка санна, хьоьца а къинхетам боцуш хир ю хьуна иза. Меллаша! ХӀара гӀалин яа хӀума ечу ве ю. ХӀокху чохь массо а тайпа юург кечйо. Чу хӀиттина болчу нехан яа хӀума ша тайпа ю, царел лакхара болчеран шен кепара ю. Амма Путифарна а, цуьнан хӀусамнана Зулайхина а кхечарех къаьстина кечйо. Иштта масийтта декъехь хӀунда кечйо и? Массаьрга цхьа яа хӀума хӀунда ца йойту? Ма чӀогӀа хаттар дара иза. Эла Путифар, Зулайха а биснарш санна ма бац, кхиболу лайш санна, чу хӀиттинарш санна. ХӀара Юзарсиф ву шуна. Тахана дуьйна хӀокхо гӀо дийр ду шуна яа хӀума дӀасаоькхуш. Дешархо ву, вай мел лелош долу хӀума а, массарна тӀедиллинарг Ӏамо дезаш, шена довзархьама. Хьо царна мел дукха веза гой хьуна? Уьш хьо бахьана долуш гулбелла хьуна кхуза. Шу ла а даьхкиний кхуза? Дуьло шайн болх бе. Дуьло, дуьло шайн болх бе. Вало, дӀавоьду вайша. ХӀара гӀалин кирс ю. ХӀокху вогӀу Путифар а, Зулайха а, кхиболу пачхьалкхан бахархой лолалла дан. ХӀара меттиг билгалъяьккхина вай делой ларбархьама. Ахьа бохург, кху чохь делой бу бохург ду-кх, дуй? Иштта олуш ду-кх и. Оха делой арахь ма ца битта, догӀане, мухе лекхийта. Лерам хила сийлахьчу Удиферан. Хьо хӀинцалц Ӏуьйрре арабан валара, гӀали чу бӀаьрг тоха. ХӀинца делкъа хенахь ма веана хьо? Юзарсиф ву соьца гӀали йистошк бӀаьрг тоха лууш. Цунна цхьацца меттигаш, бахархой бовзийта лиънера суна. ХӀун хилла? Цаьршиннах цхьамма жовхӀарш, деши лачкъийна. И шиъ ха дечарах ву гӀали. Цаьршимма хьал лачкъийна ца дуьйцу? Бехке хьо вай, со вай бохуш, дӀа а сатоьтту. Мегар ду. ТӀедоьлху вай. Цаьршиннах лачкъийнарг мила ву аьлла хета хьуна? И гӀийланиг ву аьлла хета суна. Муш-бай легаш Ӏовда церан, къузашна а, кхиболчу шахьар бахархошна а хьехам хилийта. Цаьрца шинне са дукъ делахь, нагахь санна схьа ца дийцахь. Ас хӀума ца лачкъийна хьуна, ас дуй бу хьуна. Ас деши ца лачкъийна, сан эла. Со-м ца кхета оцу гӀовгӀанехь аша дуьйцучух. Сан эла Хьунифар, ас Делах дуй ма бу хьуна, со бехке ца хиларна. Со бехке ма вац, ас хьалха цкъа а хӀума лачкъийна аьлла хезний хьуна? И хӀума лачкъинчу дийнахь сан рагӀ хилла яц. Со хӀокхе хӀунда валийна ца хаьа суна, сан эла. Эххар а тхуна хуур ду шух къу мила ву. Цундела ас хьехар ду шуна, мелла а сиха мукӀарло дар, хӀара гӀуллакх сиха дерзор. Цо хьо уьш ларъечу метте веана ма боху, хьо веаний ца хоуьйтуш. Сой? Со уьш ларъечу метте веана? И харцо ю. И шуна пуьчбуч ву. Со гӀалат ваьлла. Суна ницкъ хиллера. Ас кхин хӀун эр дара? Цхьа жима вицвеллера-кх со. Иштта дӀатеснера и гӀала. Хьуна бен, со кхин цхьаьнниг а ца гуш. ГӀарол ма суна кечвелла хила везаш ву, ша ларъечу метте кхачале хьалха. Хьан наб я йиш ма яц. Хьо ву кхин бехкениг. Айхьа ларъечу меттехь ледара хилла хьо. Цхьа а теш воцуш, билгало йоцуш къамел деш ву хьо. Со къу ма вац, сийлахь верг. Къинхетам бехьа сох. Цунах гӀуллакх хир дац. Мунифер Киддар дӀахеца, хӀара хӀума лачкъийнарг набахти чу волла. Со къу ма вац, сийлахь верг. Ас Делах дуй ма бу, хӀумма а ца лачкъийна аьлла, къинхетам бехьа сох. ДӀасаций хьайн бага, хӀай къу! НеӀалт хила хьуна, Мунифер, Делой оьгӀаз гӀойла хьуна, Мунифер! ДӀасаций хьайн бага! Бакъдерг талла хӀунда ца толлу аша? Тешахьа сох, сийлахь верг, со ма вац и къу, дуй бу ас, лачкъийна ма яц и. Цаьршиннах лачкъийнарг мила ву хуур дара суна. ХӀан-хӀа, сан кӀант, и далур дац хьоьга. Ас баккъалла а боху хьуна, хуур дара суна и, хьуна и лачкъийнарг мила ву хаа ца лаьа. Дера лаьа. Вуьшта ахь муха къастор ву царех бехке верг а, воцург а? Ас сайн дегара схьалаьцна иза. И нахалахь уггар дика хууш вара кхераш листа. Ницкъ кхочур буй хьан? Бу, сийлахь верг. И хьан шина бӀаьргана гур ду хьуна. Мегар ду. Ма къа ду цаьршинна. Суна и лачкъийнарг мила ву хаьа, цундела сан хьехар ду цуьнга гучувалар. Гучу ца валахь, цуьнан бехк кхин дукха хир бу. И хӀума лачкъийначу дийнахь сан рагӀ хилла яц. Теша соьх, сан эла. И ву хьуна и хӀума лачкъийнарг. Со бехке вац, ас хӀумма а ца лачкъийна. Шуна гайта цхьа а билгало яц сан, амма суна и гина деши долчуьра араволуш. Суна шишинах цӀена мила ву хаьа, и паргӀат хила мегар ду. Сагатта ца оьшу цо, и шишинах лачкъийнарг мила ву хаьа суна. Дукха ца Ӏаш, нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур ву иза. Сан дехар ду-кх Хьунифаре омра де аьлла шеттахуш волчуьнга. Ас ишар ма-диннехь, цуьнан корта кхоьссина дӀабахийта аьлла. Суна и лачкъийнарг мила ву хаа лаьа. Рудамун кийча ву хьуна. Ас цкъа тоьхна боккхур бу и. Соьга ишар дичахьана кхачам бу. Лараме Рудамун, хӀара бехке шиъ охьа а ве. Царна бехчалгӀа бӀаьргаш дӀадаьхка цаьршинна. Кхочушде. Гатанаш лол. Ас тӀаьххьара хан ло хӀума лачкъийначун ша гучувала. Нагахь цо ша хӀинццехь бехке ву аьлла гучувалахь, ас къинхетам бийр бу цунах. Амма ас и гучуваккхахь, Рудамун корта дӀатосур бу дукха сиха. Хьажалахь. ХӀара ву хьуна и къу, схьадаккха хьайн тур боттар. Вай, вай. Ма тоха. ХӀара ву хьуна и къу, корта баккха цуьнан. Ма тоха. Ас лачкъийна и. Ас лачкъийна и, деши, со галваьлла хилла, лараме Рудамун, суна къинтӀера валахь, сан корта ма баккхахь, гечдехьа суна, гечдехьа суна, доьху ас, къинтӀера довлийша суна. Тхо ӀуьйгӀа дина кӀелхьарвер ву моьттуш вара хьо? Ма дика дира ахь, Юзарсиф, ма дика дира. ДӀавиги кхузара. Ма дика дира ахь, сан кӀант. Ма говза дара иза. Суна ма хьан гӀуллакх хир дац моттара хьуна. Ас баркалла боху хьуна. Ас баркалла боху хьуна. ХьалагӀатта. Хьо ца хиллехь, набахти чу кхоьссина хир ма вара со. Делоша Ӏалашвойла хьо. Хьо чӀиръецар кӀелхьарваккха сан лаам ца хиллехьара, Мунифар нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀоттор вацара ас. ХӀара вайна ма-моьтту, иштта цӀена вац шуна. Нагахь хӀокхул тӀаьхьа хьайга ларъе аьллачу меттара хьо дӀаваха дагадагӀахь, ас таӀзар дийр ду хьуна. Баркалла хьуна, сан эла, доккха баркалла ду хьуна. Дика ду, сан кӀант. ДӀавоьду вайша. Вало соьца. Делахь ма хьекъал долуш ву и. Цо динарг гирий хьуна, и шиъ гучу муха ваьккхира? И хаза а хьекъал долуш ву. Суна-м бакъ ца хета оцу кӀанта иштта атта и гучуваккхар. Царна шайн кортош дохур ду моьттинера. ТӀаккха ша цигахь хилла вац бохучу мукӀарло дира-кх, и лачкъийнарг ша ву аьлла. Мохь хьекха волавелира: «Сан корта ма баккха, со ву бехке, гӀалин деши ас лачкъийна, со ву бехке», – бохуш. Оцу Юзарсифа динчу хиллано гонах мел верг цецваьккхинера. Цхьанне а ца моттара, хӀара бер иштта хьекъал долуш хир ду аьлла. Ас юха баркалла эр ду элана, хӀара санна совгӀат сайна дарна. Юзарсифана язда а хаьа дика. Цо тешам белла тахана, цхьаммо а шена оьшучул сов юург юур яц аьлла. Цо шена тӀелаьцна хӀоранна луш долу дакъа цхьана билггал долчу кепаре а дерзош, ша доладийр ду аьлла. Эйалошна ма хазахетар ду шайн лайш иштта дика язъян, деша хууш буй хаахь. Муьлхачу меттехь Ӏийр ву ша аьлла хаьржина Юзарсиф? И хӀинца билгалдина дац цо. И хууш ма ду, лайш болчохь Ӏийр ву-кх, кхин билгалдан оьшуш хӀума дац. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа, лайш юкъахь Ӏийр вац и. ХӀокху метта гӀали чохь Ӏийр ву. Ас цунна гайтина йолччохь. Алахь соьга, Юзарсиф, и чоь хазахийтирий хьуна? Доккха баркалла ду хьуна, нагахь ахь бакъ валахь. Оцу белхалошна а, лайшна а юкъахь Ӏийр вара со. Хьо мичахь Ӏан веза, хьаьнца Ӏан веза, ас билгалдийр ду. Хьо кхеттий? Ас хьоьга боху, лайш гӀали чохь бита ца беза. Кхиболчу лайша хьагӀ лоцур ю. Аса хӀокху гӀалин дас Путифара цхьана хӀуманна тӀехь лаам болуш цхьа некъ бийцича, бисинчеран гӀуллакх дац шайна хетарг дийца. Вало. Юзарсиф, сан кӀант. Суна кӀант ца велла. Со хьайн ден метта лара мегар ду хьуна. فاعتبرني بمثابة أبيك. Хьайна цхьа хӀума тӀенислахь, со волчу ван мегар ду хьуна. Баркалла хьуна. Пекъар дада. Деле доьху ас цунна собар далар. ХӀай, КанӀан берзалой! Ас шуьга кхойкху! Со шуьга кхойкхуш ву шуна! Со хезий шуна? Шу йист хӀунда ца хуьлу? Дада, берзалошка вайга санна къамел далур ду. Дера дац, сан кӀант. Амма и берзалой суна мукъарам хир ю. Делан лаамца ас бохург дийр ду цара. Хьажал. Хьажал, догӀахь йогӀуш ю хьуна, сан кӀант. И шайн ваша Юсуп хӀаллак хӀунда вина аша? Лавбин, ахь жоп хӀунда ца ло суна? Оха хьоьга и барзо. Шу харцлуьйш ма ду! Барзо-м ца боху и. Цо шена Юсупах хӀума ца хаьа боху. Барзо? Вай, дада, барзо муха дуьйцур ду и? Суна хезна и къамел. Цо вайн дега дийцира, ша Юсуп вийна вац бохуш. Шаьш Юсупна хӀун дина дийца хан дӀаяьлли, хӀинца и тӀехь дац шуна. Бакъдерг оха хьоьга хьалха аьлларг ду-кх. Барзо виъна-кх Юсуп. Барзан тӀехь харцо ма кхолла. Юсупна хилларг шу карахула хилла ду, адаман карахула. Деле тоба а дай, хилларг дийцийша. Дала тоба даран неӀарш схьа ма ца йоьллу муьлххачу хенахь, къаьсттина шайн дегнаш тӀулгаш санна долчарна. Ӏадика йойла, Малик. Юха гур ду вай. Ӏадика йойла. Бехк ма биллахь. Схьаэцал хьайна. Юзарсиф, схьакхайкха суна сих. Вай цхьаьна Ӏаш долу масийтта шо ду. Сайн доьзалхо хир воций хиъна суна. Оцу гӀуллакхан со бехке ву аьлла а хета суна. Вайшиъ цхьаьнакхетта яьккхинарг дукха хан яц, сан эла. Хьуна хӀун хаьа, вайшинна доьзалхо хир ву-вац тӀейогӀучу заманчохь? ТӀаккха суна Дела Путифар везар, сан цуьнца болу лерам кӀорга а бу, я башха нана хиларе сатуьйсуш яц со. Хьо соьга болчу безаман шеко хилла яц сан цкъа а. Юзарсиф, кхачам бара хьуна сан хьоьга болу безам гучубаккха. Суна хаьа хьуна хазахетар дарий хьайца хьан кӀант хилча, масала, Юзарсиф хьайн кӀант санна кхиъча. Хьуна сан дукхаезар санна, сан дагна хазахетар долуш хӀума а дац. Юзарсиф со йолчохь лараме хир ву, и мух-муха совгӀат доцу дела. Вайшинна рицкъ хилла, вай доьзалхо хилахь, Юзарсиф санна хаза, дика хир ву аьлла хетий хьуна? Хила мега. Амма и сан хьекъал долуш, кхетам болуш хир ву аьлла ца хета суна. Ахь хӀун дина Зулайхан, оццул чӀогӀа цо хьо хьеставалла? Юзарсиф деши лачкъийнарг гучувоккхуш дина хилла долчу хӀиллано гӀали чохь мел верг цецваьккхина. Сан эла, Юзарсифехь хьекъал хилар дуьйцуш ву гӀали чохь мел верг. Массара боху, Юзарсиф Мунифер китта гучу а ваьккхина, и чуволлийтина. Хьо веанчу дуьххьарлерчу дийнахь хьо Зулайхин кӀант хила магар гайти ахь. Суна хезна цаьршимма чӀагӀо еш, цунах шаьшшинна кхио кӀант вийр ву олуш. Зулайха? Зулайха реза хилла Юзарсифах шена кӀант ван. Кхин хӀума-м ца бахара цо. Хьагарехь реза йолчух тера-м дара и. И арахь суна дуьйцуш хезнарг хӀун ду, сан эла? Суна-м ца хаьа иза. Юзарсиф хир ма вац аша вуьйцуш верг. Хьо боккъала цунах хьайна кӀант вина, и кхио гӀерташ ю? Дика дац и, нийса харжам бац и. Иза вай дайша лелийначун, Мисар бахархойн синкхачамаш дуьхьало еш ма ву. Юзарсиф кхечу къоран кӀант ву, хьо санна йолчу зудчун там болуш хӀума дац цунах хьайна кӀант вар. Айса иза сайн кӀант ма виннехь хоуьйтур ду шуна. И лаккхарчу меттехь хир ву. Цуьнан ийманна а, синкхачанна а хӀун до вай? И Амонан мостагӀа ву-вац, я Мисар бахархойн дин дуьхьал ву-вац, мичара хаьа хьуна? Тамашийна хӀума ду ахь дуьйцург. И синтар дукха хаза а, дика а ду. Гома хиларх атта нислур ду и. Сан хьехар ду хьуна, айхьа бохучунна тӀера юхаялар. И хьоьгахьа ма дац. Ас чӀагӀо йина юхаер йоцуш. Суна и къамел кхин хьайгара ма хазийталахь. ТӀаккха ас цхьа хӀума эр дара. Со тахана вай Амонан хьелаш чуьра бозбуунча волчу яхнера, ас цуьнга цуьнан цӀе сибаташ дийцира. Цо хӀун элира хаьий хьуна? Цо соьга элира, и кӀант Зулайхин мостагӀа ву, и бахьана долуш цуьнан сий охьадер ду, цунна делой оьгӀазвур бу. Цо иштта элира соьга: «Хьо хьайн делойх дӀахьевзина, кхечу Далла тӀе тевжар ю», – аьлла. И хӀун пайда боцу къамел ду ахь дуьйцург? И жима бер ма ду. Сан аьтто хир бу хӀинца дуьйна и Ӏамо, кхио сайна ма-лаъара. Тахана дуьйна дӀа хӀора дийнахь суна тӀевало кечвийр ву ахь иза. Мисран бахархойн низам, некъаш Ӏамо лаьа суна цунна. Цу тӀехь ахь суна гӀо дийр ду. Ас хьоьга бохург хьо ларъярхьама бен дацара хьуна. Ас хьуна луур дийр ду, сан эла, амма суна бехк ма билла Мисрахь ер йолчу ледарлонна. Со эла волчу Путифаран юург ян веана ву. Къамел дийр дац, юург лур яц Юзарсиф схьаваллалц. Юург цо хоржур ю аьлла дийцина ду соьга. Мел сиха уьйр лаьцна цо вайн пачхьалкхехь. Суна хиъна, эла Зулайха, Путифар цунах шаьшшинна кӀант ван гӀерташ хилар. ДӀасахила, дӀасахила! ГӀалахь болчу бахархойн, белхалойн юучу хӀуманан бина кечам Юзарсифехь бу хьуна. Цо бохучул сов цхьанне яа хӀума ма лолахь. ГӀалин гӀаролашна 10 барам яа хӀума ло. 20 барам ло. Гила сан белхалой пхиъ бен вац. 20 барам хӀунда луш бу? Килсан Делой яа хӀума йоцуш бита гӀерташ ву хьо? Яа хӀума йолуш делой гина бац суна. ХӀан-хӀа, хьо галваьлла хьуна. Оха нехан рицкъ царна хьалха дилла дезаш дац, царна цунах беркат хилийта. Ас делоша беркат динчул тӀаьхьа и рицкъ дууш верг мила ву? И беркат дина яа хӀуманаш килсана, цуьнан белхалошна кхачош ю. И бохург тӀаккха хӀора килсан белхалочо кхечарел доьалла сов ю бохург ду. И гуш ма ду ас белхалошка хьаьжча, уьш бесна этӀа ма бохку. Килсан белхалой, церан гергара нах хӀора дийнахь берташ бу оцу килсан Дело беркат бина. Мисран пачхьалкхан бахархой шаьш ма-барра лаьтташ бу. Дера хьо бакълуьйш ма ву. Оцу килсан делоша тхан яа хӀума бекате ца йича хӀун хир ду? И яа хӀума хӀаллакьхила там бу вай кийрахь йоллушехь. Дитийша Ӏад. Килсан белхалой аша иштта сийсазбахь, делош лерам бийр бац вайна. Яло! И тур баттара а даьккхина дӀаяха, Юзарсифана цатам бан. Кехат тӀехь яздина ма ду, оцу килсан белхалой пхеанал сов вац аьлла. Цундела килсан пхиъ барам бен ца боху. Хьан гӀуллакх дац цуьнца? Оха хьалха ма-эццара 20 барам оьцур бу. Тахана цара цара бохучул дӀало. Ас и гӀуллакх ларамечу Хьунифарца луьстур ду. ЦӀена ву и Дела, килсан белхалой охьатаӀийна волу. Ас нехан сутараллин дуьхьало ян цхьа а ваьхьна вац хӀинццалц. Дика дира ахь и, кӀант, дика дира ахь. Дуьххьара Мунифаркитта юьхьӀаьржа хӀоттийна цо, хӀинца хӀара килсан белхалой хӀитти. Шуна гирий, оцу кӀанта Мунеферкитта набахти чу муха вахийтара? И кӀант хаза, хьекъал долуш ву. Хьо Нифер веана? Болх дӀа муха боьду, Юзарсиф? Хьан сингаттам буй? Кхин сингаттам бац, сан эла. Юзарсиф къовсавелира килса белхалошца. Церан лаам кхочушбан ца лиира хӀокхунна. Калима ма яра кхузахь, цунна а гира хьуна и. Суна хетарехь, и важа килса белхалой хӀокху кӀантана цхьа кӀело кечлуш бу аьлла хета. Яа хӀума кийча юй? Ю хьуна лармениг. Схьалол, дӀавоьду вайша. Вало соьца, Юзарсиф. Ткъа ахь юург хӀокхо ма-бохху екъалахь. ДӀадоьлху вай. Хьо вацара цигахь и ган, вайх нах кхаьрдачу хенахь. Массо а белхалой, чухӀиттинарш вайга хьоьжуш бара. Путифаран кӀант гӀали чохь болчарна яа хӀума дӀасаекъа тӀехӀоттийна ма ву. Хьунифар вацара цигахь. Шеко яц хьуна, цо вайн делошна инкарло еш хиларна а, царна сужуд цо деш ца хиларна а. Нагахь и гӀуллакх иштта делахь, кӀелхьарма волуьйтур вац хьуна иза. Со Путифаре а, Зулейхега а вистхир ву оцу кӀентан хьокъехь, са ма гатде аша. Юзарсиф, Юзарсиф, со вара им. Минисабур, хьуна хӀун хилла, хьо хӀун деш ву кхузахь? Хьо тхан делошна дуьхьал ваьлла, царна лолалла деш ца хиларг бакъ дуй? И хӀун ду ахь дуьйцург? ХӀинццехь килс молла волчу Ховхас хьо вуьйр ву олуш хезира суна, шен белхалошка къамел деш, нагахь хьо делошна лолалла деш вац аьлла билгал хилахь. Суна хӀума хир дац хьуна, сан Далла и лиъча бен. Алахь соьга, хьо царна дуьхьал вуй? Цуьнан са ма гатде ахь, со цуьнан иркало еш вац хьуна, со Далла лолалла деш ву. И муьлха Дела ву ахь вуьйцург? Хьан Дела а, сан Дела а массо а Ӏаламийн Дела ву и. Дика ду хӀета. Со хӀинца паргӀатвели. Хьуна ца хаьа, АллахӀ Дала со кӀелхьарваккхавайтина ву хьо. Хьо соьга къамел деш ву? Вац, вац, со-м сайга луьйш вара, хьоьга луьйш вац, дӀагӀо. Хьо ловза вогӀий? Дика ду, вогӀу со. Да, висха, хьо хиллелара хьайна и ган, гӀалин белхалоша цунна гонахьа а бевлла, оцу килсан белхалошна тӀехь уьш кхаьрдачу хенахь. И далур дац жимачу кӀанте. Килсан белхалой сийсаз муха бо, царех кхарда муха кхаьрда и? Цо цаьрга бахара, Делан цӀарах совнах яа муьуш бу, цундела шу дерзаш ду. Со хьожур ю и хӀун ду, ас таӀзар дийр ду цунна. Сан эла, соьгахь цхьа а шеко яц, цо Амон делан инкарло еш хиларна, цунна сужда дарна, и дуьхьал хиларна. Сан эла, Путифар хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву, яа хӀума яа хан хилла. И кӀант дика Ӏалашвелахь, килсан элошна Ӏиттарш яа и воьллехь, цуьнан дахар кхерамехь хир ду хьуна.